O me felix hem o nox mihi candid et o tu lectule delicis facte beate meis quam mult appositana ramus verba lucerna quantaque sub lato lumine rixa fuit nam modo nudatis me cum sluctata papillis inter dum tunica duxit operta moram illa meos somno lapsos patificet o cellos ores dixit sicine lente iaces quam variam plexu mutamus brachia quantum oscula sunt labris nostra morata tuis non iubat in caico venerem corrumpere motu sine scis oculi sunt in amore duces ipse paris nuda fatur per esse lacaina cum menelaeo surgeret et talamo nudus et endymion phoebi kepisse sororem dicitur et nudae concubuese deae quatsi per tendens animo vestita cubaris scissa veste meas experiere manus Quin et iam si multerius provexeret ira, ostendes matri brachialaisa tuai, nect inclinatae prohibenti ludere mammae, videret haec sic quam iam peperisse pudet. Dum nos fata sinunt, oculos satiemus amore, nox tibi longa venit, nec reditura dies.